Hey, mi Salon fambul dɛn, una kabɔ. A de kam wit una vɛri interesting conversation we di Minister of Information and Civic Education, we na Mr. Siba, i bin de na Epic Radio. So conversation bin de go on, pipul de mek kɔl. So i skul wan caller we kɔl, i claim tin dɛn, wetin ɛn wetin i fil se i bin dɔn de ivin de apin within di educational system. So Mr. Minister ɛksplen exactly wetin ɛn wetin ɛn wetin i de claim, ɛn Mr. Minister also acknowledge di gains dɛn we di past leaders dɛn dɔn mek, frɔm Pa Kabbah to former President Ernest Koroma ɛn naw President, within di component of education. Bɔt udat dɔn du di bɛst? So una de kam lisin to am. Duya, lisin dis ɛn yu no exactly wetin de apin. Bikɔs sɔmtɛm we pipul dɛn de tray fɔ misinform, i fayn we lɛ wi de bring dɛn program dɛn ya to una, so unasɛf go yɛri fɔ una. So duya, share dis video as many you can, so pipul dɛn go no exactly wetin de apin within di educational system ɔ past leader ɛn current leader dɛn, udat dɛn dɔn du di most investment in education. So yu de kam lisin naw. Please share this video as many you can. Share am, share am, and subscribe also. So yu go de gɛt dɛn smɔl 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 information dɛn ya so we na kɔrɛkt information dɛn we dɛn nɔ go lay pan yu, so yu go no exactly wetin de apin. Wɛl, tɛnk yu. Mr. Minister is a very fine gentleman, bɔt a biliv se sɔm ɔf di tin dɛn we wi de tɔk bɔt insay di kɔnstityushɔn dɔn ɔlrɛdi de ɛgzist. In fact, section 9, subsection 2 dɔn tɛl wi se na compulsory fɔ lɛ ɔl gɔvmɛnt gi fri ɛdyukeshɔn. So, ɛn ɔl di gɔvmɛnt dɛn we mi no bin dɔn gi fri ɛdyukeshɔn. Kabbah gi, Ernest gi. In fact, Ernest gi fri ɛdyukeshɔn to tertiary level by paying 90% fees for all students na universities. Ɛn dat wi de mislead pipul dɛn, bikɔs wi ɔl bin de ya. Di Sababu Education Project ɔnda Prɛsidɛnt Ahmad Tejan Kabbah, di fɔs wan fɔs na fri praymari ɛdyukeshɔn, na in mek kɛri it. We mi sit WASC, we wi de dans fɔ Pa Kabbah, na bikɔs da ia de na di fɔs ia we Pa Kabbah pe fɔ WASC fi fɔ studɛnt dɛn. WASC na ɛgzam dɛn pe fɔ da ia de. I pe fɔ pɔblik ɛgzam fees. Dɛn tɛm de ɛdyukeshɔn nɔ bin dɔn fri. Prɛsidɛnt Dr. Ernest Bai Koroma we i kam, i ɛkspand frɔm di fri praymari ɛdyukeshɔn we wi bin gɛt, i bigin bring am kam closer to basic education, ɛn dɛn wetin i du, a gi am krɛdit fɔ, particularly i inkris female, especially frɔm di nɔt. Yu si, bikɔs di nɔt traditionally dɛn bin de biɛn, so i bin mek fri ɛdyukeshɔn fɔ gyal dɛn na di nɔt, including we dɛn de stɔdi STEM, for example, all the way through tertiary. Bɔt dat nɔto bin fri ɛdyukeshɔn by any means. Di invɛstmɛnt we Prɛsidɛnt Bio dɔn mek in fri skul ɛdyukeshɔn unprecedented. Ɛn a tink i dɔn gɛt international accolades fɔ dat. A dɔn mɛnshɔn di percentage of money we i de spɛn on education. A dɔn mɛnshɔn di invɛstmɛnt we i dɔn bring on education. I transfɔm da sɛktɔ de in a ways I don't think anybody can argue with. So yɛs, wi bin gɛt fri praymari ɛdyukeshɔn we na Prɛsidɛnt Ahmad Tejan Kabbah stat. Prɛsidɛnt Koroma kam, i ad smɔl bit on dat, i inkris wan smɔl kɔmponɛnt ɔn am. I push, yu no, i ɔlso kɔntinyu fɔ pe fɔ ɛgzam fees. By the way, na in mek dɛn bin ban prɛgnant gyal fɔ go skul, dɛn se bikɔs dɛn bin de west gɔvmɛnt mɔni we dɛn pe fees. Prɛsidɛnt Bio kam se, no, we're not just paying public exam fees at secondary education, we're paying for preschool, primary school, secondary school, all public exams. We're increasing teachers, increasing schools, and we're paying also for females who study STEM at the university level. Unprecedented. Ɛn wan las kwɛstyɔn. So a wan lɛ di brɔda no, lɛ i no dan de se, no, no, no. On the issue of education, President Bio nɔ gɛt rival in the history of presidents na dis